Halo sobat semua, kembali lagi di Asal Ternak Channel, channel yang membahas seputar peternakan. Jika kita ingin menggeluti usaha ayam kampung, tentunya kita harus tahu dulu jenis ayam kampung apa yang paling baik untuk kita kembangkan. Karena seperti yang kita tahu, untuk jenis ayam kampung memang banyak sekali jenisnya, seperti ayam aka, ayam joper, ayam KUB, ayam sensi, dan banyak lagi yang lainnya. Dari sekian banyak jenis ayam, ada salah satu ayam yang mempunyai banyak kelebihan dari ayam kampung lainnya, yaitu ayam kampung Yudhistira atau lebih dikenal dengan nama akaye. Ayam kampung Yudhistira atau akaye, adalah ayam kampung dwiguna. Artinya, ayam Akaye mempunyai dua keunggulan yang sama baiknya, baik itu produktivitas telur atau tingkat pertumbuhan ayam yang cepat, sehingga ayam Akaye ini bisa kita jadikan ayam kampung petelur atau pedaging. Mungkin bagi sebagian orang masih ada yang belum tahu apa itu ayam Akaye. Ayam Akaye adalah... Ayam kampung yang merupakan jenis tren ayam terbaru yang didapatkan dari hasil persilangan yang dikembangkan oleh peternak lokal asal Bogor, Jawa Barat, yaitu Yudhistira Dimulai dari menyilangkan 12 ekor ayam, atau enam pasang ekor ayam, atau enam jalur, menggunakan rumus tertentu, hingga akhirnya menyusut menjadi empat pasang, dua pasang hingga akhirnya sisa jalur disilangkan lagi hingga didapatkan ayam akaye. Proses ini membutuhkan waktu yang cukup lama dan biaya yang cukup besar yaitu mencapai 500 juta. Tetapi, lamanya proses dan besarnya biaya yang dikeluarkan itu tidak sia-sia karena ayam kampung Yudhistira bisa menjadi ayam yang paling unggul dibandingkan dengan jenis ayam kampung lainnya. Makanya, tidak heran jika ayam AKY menjadi ayam yang paling diburu oleh para peternak karena memiliki beberapa keunggulan. Berikut sudah kami rangkum beberapa keunggulan ayam kampung AKY. Tapi seperti biasa, sebelum kita lanjutkan, jangan lupa like, komentar, share, dan subscribe ya sobat agar channel ini bisa terus berkembang keunggulan ayam kampung Yudhistira, pertama, warna bulu. Ayam Akaye memiliki warna bulu yang beragam, seperti, merah, hitam, coklat, abu-abu, dan putih. Ayam Akaye tidak memiliki warna yang spesifik, karena hampir mirip dengan ayam kampung biasanya. Kedua, masa panen. Keunggulan ayam Akaye yang kedua adalah masa panen yang cukup singkat. Pada masa pembesaran, ayam AKY ini hanya membutuhkan waktu sekitar 50-55 hari untuk mencapai berat 1-1,3 kg. Ketiga, produktivitas telur. Keunggulan ayam AKY yang ketiga ada pada produktivitas telur. Selain cepat besar, Ayam AKY juga unggul dalam bertelur. Persentase bertelur ayam ini cukup tinggi, yaitu bisa mencapai 290 butir per ekor per tahun atau sekitar 80%. Sedangkan ayam kampung biasa hanya bisa mencapai sekitar 150 butir saja per tahunnya. Hal ini bisa terjadi karena naluri mengeramnya yang sangat rendah. Telur ayam Akaye, sama seperti ayam kampung pada umumnya, yang berwarna putih dan krem. Namun ukuran telur ayam Akaye tergolong cukup berat, yaitu 38-55 gram per butir. Keempat, hemat pakan. Keunggulan ayam AKY yang keempat ada pada konsumsi pakan. Ayam AKY cukup hemat pakan. Ayam ini hanya membutuhkan ransum 85 gram per hari. Seekor ayam AKY hanya menghabiskan pakan sekitar 2 kg dari DOC hingga bisa dipanen dengan ukuran berat 1 sampai 1,3 kg. Itulah beberapa keunggulan ayam kampung Yudhistira. Apakah Anda tertarik untuk memulai bisnis ternak ayam kampung Yudhistira?